Pemirsa, ratusan wartawan dari berbagai desk liputan di Kalimantan Selatan turun ke lapangan dalam turnamen futsal PWI Adaro Cup 2025 yang digelar di Borneo Indoor Futsal Jalan HKSN, Banjarmasin Utara. Gelaran tahunan ini jua untuk mempersiapkan menghadapi Pekan Olahraga Wartawan Nasional Porwanas di Lampung pada 2027 mendatang. Ratusan wartawan dari berbagai desk liputan di Kalimantan Selatan turun ke lapangan dalam turnamen futsal PWI Adaro Cup 2025 yang digelar di Borneo Indoor Futsal Jalan HKSN, Banjarmasin Utara, Sabtu Minggu 15-16 November 2025. Gelaran tahunan ini kada hanya menjadi ajang prestasi, tetapi bagian dari persiapan menghadapi Pekan Olahraga Wartawan Nasional Porwanas di Lampung pada 2027 mendatang. Turnamen yang diikuti peserta dari berbagai bidang liputan ini menjadi ruang silaturahmi insan media sekaligus wadah pembinaan kondisi fisik wartawan. Kompetisi berlangsung semarak sejak hari pertama dengan atmosfer pertandingan nang kompetitif, namun tetap menjunjung tinggi sportivitas. Dari menit pertama peluit dibunyikan, atmosfer kompetisi langsung terasa. Seluruh tim tampil dengan determinasi tinggi, menunjukkan kemampuan terbaik demi memperebutkan gelar juara sekaligus mengukuhkan kualitas futsal wartawan Kalimantan Selatan. Tujuh tim nang bertarung pada PWI Adaro Cup 2025 adalah Forum Wartawan Balai Kota Banjarmasin, Forum Wartawan Ekonomi, Banua FC, Desk Polda Kalimantan Selatan, Banjarbaru Banjar, Polresta Banjarmasin, wan Pemprov Kalimantan Selatan. Gubernur Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin melalui Kepala Bidang Pembudayaan Olahraga Dispora Kalimantan Selatan Budiono usai membuka turnamen wayah ditakuni Prima TV memadahkan turnamen ini menjadi momentum dalam memanaskan semangat olahraga para jurnalis menjelang Porwanas 2027. Menurut Budiono, keberhasilan penyelenggaraan PWI Adaro Cup 2025 kada lepas dari dukungan PT Adaro Indonesia nang selawas ini konsisten mendukung pembinaan olahraga di daerah. PWI Kalsel dan Adaro Kalimantan Selatan hari ini melaksanakan kegiatan futsal antar wartawan. Dan sebagaimana disampaikan oleh Ketua Panitia tadi, ini juga dalam rangka persiapan menuju Pekan Olahraga Wartawan nanti di Lampung 2 tahun yang mendatang. Setidaknya hari ini sudah dipersiapkan oleh teman-teman wartawan. Tentunya dukungan dari Adaro juga luar biasa sehingga kegiatan event ini bisa berjalan. Tentunya dari Asprop juga luar biasa, hari ini juga hadir dan memberikan fasilitas sehingga kegiatan hari ini, futsal ini bisa terlaksana dengan luar biasa, sukses. Mudah-mudahan hari ini seharian full ada pertandingan, nanti mendapatkan hasil yang maksimal. Ketua PWI Kalimantan Selatan Jenal Helmi menyatakan sangat mengapresiasi komitmen PT Adaro Indonesia nang selawas ini menjadi mitra utama dalam penyelenggaraan turnamen futsal wartawan. Dukungan Adaro kada terbatas pada bidang olahraga, tetapi jua merambah berbagai kegiatan pembinaan lainnya gasan wartawan. Berterima kasih, mengapresiasi yang setinggi-tingginya kepada PT Adaro yang selama ini bukan hanya persoalan olahraga ya yang dibantu, tapi juga kegiatan-kegiatan lain, baik kegiatan HPN, kegiatan uji kompetensi wartawan, pelatihan, PT Adaro Indonesia selalu hadir untuk support kegiatan PWI. Nah, kita berharap kerjasama ini terus sampai ke depan ya. Tentu ada perbaikan-perbaikan ya, karena tahun ini kita sadari, kita akui menurun jumlah apa, jumlah apa, peserta. Nah, saya harapkan nanti ke depan kita kembalikan lagi 12 tim ya kan. Nah, mudah-mudahan tadi PT Adaro tetap akan support kegiatan kita di 2026. Perwakilan Land Community and Management PT Adaro Indonesia, Joko Susilo menyatakan, sejak awal turnamen ini diprogramkan untuk pembinaan wan mencari bibit atlet potensial dari kalangan wartawan. Kami memprogramkan kegiatan ini yaitu memang untuk mencari bibit-bibit ataupun menyeleksi BPBD tersebut untuk persiapan dalam kelompok. Itu yang awal juga. Karena waktu itu berdirinya futsal ini karena tiap kegiatan-kegiatan setidaknya dari perwakilan kita dari Kalimantan Selatan bisa memperoleh atau hadiah lah, reward yang bisa disumbangkan ke Kalimantan Selatan ini. Terus dukungannya tadi? Gimana, Pak? Dukungannya untuk tahun-tahun berikutnya, Pak? Untuk tahun depan kami akan tetap memprogramkan Adaro Cup ini, insya Allah tetap akan berjalan. Mungkin ya, mungkin akan saya kembali lagi ke ketua Siwolnya, silakan diolah lagi sebaik mungkin sehingga menghadirkan nanti bibit-bibit yang tangguh. PWI Adaro Cup 2025 juga mendapat dukungan dari berbagai lembaga, mulai dari Wakil Gubernur Kalimantan Selatan, KONI Kalimantan Selatan, Asosiasi Futsal Kalimantan Selatan, Korem 101 Antasari hingga Polda Kalimantan Selatan.